Och erëm dëse Summer huet Lasauvage de schwaarz-wäisse Brëll opgesat. Fir déi 12. Kéier huet de Kiwanis Club Esch den Oldtimer-Treff am Süde vum Land organiséiert. De Ben an den Oli hu e puer flott Andréck fir Äech. Wann der mengt mer wären op enger Militärparad, da leit der leider falsch. A nee, an Italie si mer och net, mee mir sinn zu Lasauvage, wou de Kiwanis Club Esch op d'Neits Sue fir de gudden Zweck sammelt. Wat de Kiwanis Club ass a wat dee sou mécht, erkläert de Matorganisateur Patrick Salvi. Et ass e Service Club, wéi et der eng ganz Rei ginn, wéi de Rotary, de Lions, de 51. An eisen ass e bësse méi speziell an deem Sënn, datt all déi Donen, all déi Valeure maachen, datt mer, datt mer Sue sammelen, fir de Kanner, déi a Schwieregkeeten hei a Lëtzebuerg oder am Ausland sinn, doranner ze investéieren, well mer der Meenung sinn, dass mer deenen nächste Generatioune mussen alleguerten déi selwecht Chancë ginn. Well sech deen Dag alles ëm den Auto dréint, hu mär eis gefrot, ween dann alles mat sengem Gefier dohinner ka kommen. Also matmaache kann ee wann een Oldtimeren huet oder Youngtimeren. Do gëtt et eng Definitioun, en Auto deen iwwer 30 Joer ass, dat heescht bis 89 elo, kann deen als Oldtimer matmaachen. An da gi mer eng Kéier nach eng Kéier 10 Joer bis 1999, dat sinn d'Youngtimeren, déi kënnen och hei matmaachen. Ob grouss oder kleng, fir jidderee war eppes dobäi, wéi de Patrick erkläert. Mir sinn hei an engem Kontext, wou mer, wou mer Familljefester wëllen organiséieren, wou mer wëlle magnetiséieren, andeems mer, ech weess net, eng 50 Stänn hunn vu Kleeder, vu Vintage, vu Foodtrucken. Mir hunn eng Ausstellung an der Kierch gemeet, déi desakraliséiert ginn ass vum André Depienne, Les murs qui parlent. Mir hu ganz um Ufank eng, eng Tankstell aus de Jore 50, déi reconstituéiert ginn ass, wou d'Leit kënne Selfie maachen. Wéi mer gesinn, huet de Kiwanis Club Esch sech erëm vill Méi gi fir de Weekend ze organiséieren. Wat gëtt sech da vun deenen zwee Deeg erhofft? Mär erwaarden eis, dass mer, dass mer den Auto, den Oldtimer méi no un all d'Leit bréngen an dass mer och deene Leit soen, déi esou al Autoen, restauréiert se, ditt Iech un wéi d'Epoque, dass et dobäi passt. A mär ginn och eng ganz Rei vu Präisser u Leit, déi bei eis kommen an déi sech och un hirem Auto upassen. E ganz besonneschen Auto war dem Grand-Duc Jean seng Buick Limousine vun 1937. Fir eis Geschichtsfrënn, dat war dat Gefier, mat deem déi groussherzoglech Famill 1940 geflücht ass. Wéi all Kéiers hate vill Autoen a Leit de Wee bis op Lasauvage fonnt. Mär soen Äddi a bis nächst Joer!